Hello guys, magandang hapon. Kain tayo. Meron akong ginisang sayote, may halong giniling. Inabraw. Sa Ilocano, dinengding. Ah. Manok. Kalumpia. Sausawan. Garlic sili. Guys, ito masarap. Lutong Ilocano. Sarap. Binagoongan lang. Wala nang preto. Wala dito. Ah. May halong preto. Halo-halo, talong, okra, sigarilyas, ampalaya, halo-halo. Oh guys, shout out natin. Sayote. Kaiba? Fishing? Fishing bear? Fishing vlog. Shoutout ko sa Kaiba Fishing Vlog. Shoutout kayo tayo. Oh, manok. Sarap. Sarap kayo ng kano. Sarap na magbukbang, puro gulay. Isabya. Subayra. Review. Shoutout ko si Subayra Review. Shoutout kayo tayo. Yung din may halong kat. Pritong kam. Pritong isda. Lia Imas. Shoutout ko si Lia Imas. Pues Lawin. Shoutout ko si Pues Lawin. Birdie. Birdie, kain tayo. Jampol ulit. Jampol ba? Shoutout ko si Jampol. Paul Cadilla. Shoutout ko si Joyce de Mesa. Sino sa mga pukanya doon sa Facebook? Joyce. Shoutout ko si Jed Porcadilla de Mesa. Kagawad Jed Porcadilla de Mesa. Shoutout, happy birthday. Pakain. Kain tayo. Happy birthday, Kagawad. Shoutout ko si Waylin Antonio. Sarap na sabaw. Gulay na binagoongan. Shoutout ko si Manay Lotoy. Shoutout ko si Kuya Bunjeng. Elias Marquez. Elias Marquez. Shoutout ko si Elias Marquez. Kuya Toy vlog daw. Shoutout ko si Kuya Koy Channel. Ah. No? Minasan Pescara. Minasan? Minasan Pescara. Descara? Pescara. Ha? Oo. Descara. Shoutout ko si Minasan Descara. Kain tayo.
Shoutout ko si Bunny Tangungan. Tanungan. Shoutout, kahit tayo. Lahat mga nag-comment yan. Ito si Wilmit. Shoutout na nga. Amigo Valencia. Shoutout ko si Anigo Valenciano. Shoutout, kahit tayo. Sarap kumain, no? Shoutout ko si Roel Bello. Roel Bello, shoutout. Kain tayo. Hmm? Asil Esplan. Shoutout ko si Asil Esplana. Shoutout ko si Simplex. Si Elvis Jan. Yeah. Conde Moreno. Shoutout ko si Elvis John Condi Moreno. Elvis John Condi Moreno. Shoutout. Kain tayo. Okay. Annabel Tamayo. Annabel? Tamayo. Pinidante. Shoutout ko si Annabel Tamayo. At saka si Dante Tamayo. Shoutout. Oh, sarap kumain. Ako na yan. Gawin na to. Sarap ng gulay. Parisa pa ng prito. Ah, sarap. Rudy Fernandez. Hmm? Rudy Fernandez. Shoutout ko si Rudy Fernandez. Tsaka si CB ba yun? CB, yung babae. CB Fernandez. Shoutout ko si CB Fernandez. Fernandez. Kain tayo. Sarap kumain. Maymay Quijana. Hmm? Maymay Quijana. Shoutout ko si Mimi Quijana. Quijana. Botchok Cervantes. Shoutout ko si Botchok Fernandez. Oh, sarap ng gulay. Sandy Conde Macao. Noel Durias. Shoutout ko si Noel. Noel Durias. Delias. Noel Delias. Durias. Shoutout ko si Noel Delias. Sandy Kundi Makadat. Shoutout. Binay Dinesa. Hmm? Lain. Shoutout ko si Inday Dimesa. Rabel Bacalio. Hmm? Rabel Bacalio. Shoutout ko si Roel Bagalihog. Shoutout ko si Ryan Icaro. Shoutout ko si Richard Punsal. Richard Punsal. Shoutout, kain tayo. Noel Bellion. Roel. Roel Bello. Shoutout ko si Roel Bello. Sarap kumain. No? Tekgo. Ha? Tekgo. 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 Shoutout ko si Tekgo. Sarap kumain, no? Rain Sampago. Hmm? Rain Sampago. Roel. Rain. Rain, ulan. Shoutout ko si Rain Sampaga. Shoutout ko si Roel Sampaga Abang. Leopoldo Briones. Leopoldo Briones. Leopoldo. Leopoldo. Yo. Oh, Leopoldo. Leopoldo. Shoutout ko si Leopoldo Beriones. Sa mag-anak na namin. Kuyapo na naman. Hmm? Masyapad na si Kuyapo. Hmm. Kuya Apple. Sam. Ika. Shoutout ko si Alikaya. Sa Nano Vargas. Nano Vargas. Shoutout ko si Nano Vlog Vargas Vlog. Saan tayo? Sarap kumain. Si Jessa Rod. Hmm? Jessa Rod Vlog Villar. Jessa. Jessa Rod Vlog. Jessa. Jessa Rod Jessa Rod. Vlog.
Vlog, shout out. Kaya tayo. Marijin Marijin. Nazareno. Marijin. Marijin Nazareno. Shout out ko si Marijin Nazareno. Wala na. Gusto mo sigaw mo? Pakisupport na lang sa akuan ko. YouTube channel ko, tsaka sa Facebook. Paki-like and share na lang. Paki-subscribe na lang sa YouTube ko. Mga guys, maraming salamat.